Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, i ja pa pe kita ringan i bas paksa enda, sibenaken ka dage baktin Pekan Penatalayanenta GBKP tahun 2021 i bas berngi si terakhir, berngi si pepituken i bas paksa enda. Sope lenga kita ndengkehken kerna Kata Dibata, mari radu ras lebe kita ertoto, ertoto kita. Bujur ikataken kami man baNdu Tuhan, i bas kekelengenNdu si tetap igejapken kami seh i bas paksa enda. Lias ate Tuhan, igejapken kami nemani kami, bage pe nuduhken dalan man kami kai si man dahinken kami, bage pe si ngaturken kegeluhen kami. Ngataken bujur kami man baNdu seh ka kami bas berngi si pepituken i bas kebaktin Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2021. Kerina kata Tuhan si enggo dengkehken kami bas paksa enda, Tuhan, Kam dage si pepankenca i bas pusuh kami. Terlebih-lebih bas sura-sura kami ndengkehken kerna kata Tuhan i bas berngi si terakhir i bas Pekan Penatalayanen kami. Kam dage si ngerajai pusuh ras perukuren kami, gelah tetap kami mejuah-juah, bage pe ngasup ka kami makeken kerna kataNdu enda i bas kecibal kegeluhen kami. Bujur Bapa, i bas keleng ateNdu, reh kami ertoto erpengendes man Tuhan. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari si sendah, Jeremia 29 ayat 11 seh ayat 14, bagenda kerna Kata Tuhan kuogeken man banta. Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam, e me gelah kam senang, labo gelah cilaka. RencanangKu e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu. I je erlebuh me kam kempak Aku, reh kam ndahi Aku dingen ertoto, janah Kualoi kam. Idaramindu Aku janah jumpaindu Aku, erkiteken alu bulat ukurndu idaramindu Aku. Tuhu katangKu, ijumpaindu me Aku dingen Kubaba me kam mulih i bas pembuangen nari. Kupepulung me kam i bas kerina negeri dingen i bas kerina ingan nari i je kam enggo Kukerapken. Jenari Kubaba me kam mulih ku negerindu, i je nari kam ibuang. Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda. Kekelengen Tuhan, i bas berngi si terakhir Pekan Penatalayanenta, ibereken sada tema nandangi kita, Dibata, rencana Dibata mehuli. Rencana Dibata mehuli. Tema enda banci sialoken dengan hati bage pe alu keikhlasen, kesungguhen, ketulusen, adi nggit kita erpengarapen nandangi Tuhan. Sebab tema enda ngatakenca maka kai si ilakoken Dibata i bas kegeluhenta, e si mehulina. Bahkan rencana, sura-sura, rikut ras perbahanen Tuhan i bas kegeluhenta, itu adalah sebuah rancangan yang baik. Bagem kekelengen Tuhan igejapken Jeremia i bas pendahin Tuhan i tengah-tengah bangsa Israel. I bas pergumulen bangsa enda, waktu ia ibuang ku Babil, i je melala kal kalak ngerana. Bage pe nabi-nabi palsu erkiteken kai ngerana ia labo erpalasken persuruhen Tuhan. Tapi kai si ilakoken Jeremia ras imam-imam bas Rumah Pertoton, kekelengen Tuhan, iberena pengertin nandangi bangsa Israel, bahwa aminna melala si ngerana kerna kuasa Dibata, aminna melala kalak si meraguken rencana Tuhan, bage pe aminna lit keragu-raguan si turah i bas bangsa Israel tupung si e, tapi igejapkenna maka tuhu kal kap kai si ikataken Tuhan. Bahkan penemani Tuhan, pemasu-masun Tuhan, idahna ulihna i bas uga Tuhan menyelamatken ia. I bas uga Tuhan nemani ia i bas perjuangenna. I bas uga Tuhan pesikap kutana inganna tading. Alu bage kekelengen Tuhan, la pernah itadingken Tuhan bangsana erdalan sekalak. La pernah itadingken Tuhan bangsana i bas ia berjuang ngenanami erbage-bage kiniseran si turah i bas kegeluhenna bage pe i bas pembuangen tupung si e. Tapi adina sigejapken, siidah kekelengen Tuhan, kai si terjadi bas bangsa Israel, bage pe kai si ikataken Nabi Jeremia man bangsa enda, bahwa Tuhan enggo nehken padanNa, nandangi bangsa Israel. Cana ikataken i jenda kekelengen Tuhan khusus i bas ayat 11 seh ayat 14 i bas bahan ogenta i bas wari si sendah. Isingetken i jenda, "Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam. E me gelah kam senang labo gelah cilaka. RencanangKu e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu." Rancangan Tuhan, rencana Tuhan, sura-sura Tuhan, Ia ngenca metehsa nina. Kai si ate Tuhan ilakokenNa i bas kegeluhenta, Dibata ngenca metehsa. Janah kerina rencana e labo gelah erbahan kita cilaka. Labo gelah erbahan kita bene. Labo gelah erbahan kita binasa. Tapi justru sura-surana, rencanana, perbahanenna i bas kegeluhenta e ngerehken kesenangen, ngerehken keriahen. Janah i bas rencanangKu e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu. Ertina kekelengen Tuhan i bas ayat 11 enda itekanken bahwa labo seri pengidahta kerna kai si terjadi lebe-lebeta ras kai si ikataken Tuhan. Mungkin pengidahta i bas sada persoalen buruk ngenca lit. Mungkin pengidahta i bas sada peristiwa la kal adil. Mungkin pengidahta i bas sada peristiwa i je la mehuli. Tapi kai nina Tuhan, rencana Tuhan i bas kita ngadapi setiap pergumulan i bas kegeluhenta, labo hanya si idah kita. Tapi justru i bas wari si pepagi banci siidah, uga Dibata mengubah yang tidak baik itu sendiri menjadi sebuah kebaikan. Adi kin la ndai siidah mehuli bas sada peristiwa e, tapi Tuhan mengizinkan peristiwa itu terjadi bas kita, labo gelah kita cilaka, tapi justru gelah kita belajar bagaimana berserah kepada Tuhan. Bage pe bas ayat selanjutna ikatakenna, "I je erlebuh me kam kempak Aku, reh kam ndahi Aku dingen ertoto janah Kualoi kam." Ertina kekelengen Tuhan, kedekatan Tuhan dengan bangsa Israel hanya sejauh doa. Maka adi erlebuh kita nandangi Tuhan, adi siendesken kegeluhenta man Tuhan, janah mindo kita man Tuhan, tentu ialoina. Tentu isehkenna, ijabapna, "Adi erlebuh kam nandangi Aku," nina Tuhan. "Idaramindu Aku, janah jumpaindu Aku erkiteken alu bulat ukurndu idaramindu Aku." Engkai maka banci kita jumpa ras Tuhan erkiteken sidarami kin Ia? Erkiteken siendesken kerina kegeluhenta man baNa, bulat ukurta, lanai ragu-ragu, la erkiteken cakap-cakap kalak si deban, aminna lit pengajaren-pengajaren si sesat, aminna lit pengajaren-pengajaren palsu, aminna lit si atena rusur kal mengguncang iman kita. Tapi kekelengen Tuhan ikataken i jenda, "Adi reh kam ndahi Aku, Kualoi kam, adi idaramindu Aku, Kujumpai kam." Ertina kekelengen Tuhan i bas ayat 12 ras 13 enda, Tuhan kita tidak jauh. Dia hanya sejauh doa dan bagaimana kita bergantung man baNa, menyerahkan hidup kita hanya ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Tuhu katangku, ijumpaindu me Aku dingen Kubaba kam mulih i bas pembuangen nari. Kupepulung me kam i bas kerina negeri dingen i bas kerina ingan nari, i je kam enggo Kukerapken. Jenari Kubaba me kam mulih ku negerindu, i je nari kam ibuang. Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda. I bas ayat 14 enda penekanen bahwa aminna bangsa Israel i bas taneh pembuangen, aminna ndube ia enggo kerap ku ja ku je, tapi Tuhan kap si mpepulungsa, Tuhan kap si mpekenasa, bage pe Tuhan kap si erbahansa ia mulihken i bas taneh pembuangen e nari. Ertina kekelengen Tuhan, tuhu katangku e nina Tuhan, Dia setia i bas kai si ibelaskenNa. Tuhu katangku e nina Tuhan, maka kepeken kai si ipadankenNa pasti jadi i bas kegeluhen manusia. Bagem kekelengen Tuhan, adi sirenungken i bas bahan ogenta pe i bas wari si sendah, si ibuat i bas Roma 8 Kekelengen Tuhan, Roma 8 ayat 28 seh ayat 30. Sieteh maka i bas kai pe Dibata erdahin guna kiniulin man kalak si erkeleng ate man baNa, e me kalak si enggo ipilih Dibata arah sura-suraNa, kalak si enggo itandai Dibata arah lebe nai. Enggo itetapkenNa gelah bali ras tempas AnakNa Yesus Kristus, gelah Anak e jadi sintua i tengah-tengah seninana si nterem. E maka enggo ipilih Dibata kalak si enggo itetapkenNa e. Kalak si enggo ipilihNa e iperembakkenNa ras diriNa, janah kalak si enggo iperembakkenNa ras diriNa e enggo ipermuliakenNa. I bas kitab Roma enda ijelasken man banta, sieteh maka i bas kai pe Dibata erdahin guna kiniulin man kalak si erkeleng ate man baNa. Ertina i bas setiap peristiwa si terjadi bas kegeluhenta, labo e guna mpermelaken kita. Tapi justru je guna ncidahken kiniulin man kalak si erkeleng ate man Tuhan. Segala sesuatu yang terjadi i bas kegeluhenta enda, lit ate Tuhan sura-surana si mehuli, si atena icidahkenNa man banta. Sebab adi enggo ipilihNa, itetapkenNa, tentu i bas ketetapenNa e nina iperembakkenNa diriNa ras ipermuliakenNa. Ertina orang yang sudah menyerahkan hidupnya man Tuhan, labo ipediat Tuhan sekalak i bas ndalani kegeluhen, tapi ikelengina, itemanina, ipermuliakenNa, ipasu-pasuNa. Alu bage teridah keleng ate Tuhan i bas kegeluhen kalak si ernalem man Dibata. Jadi kekelengen Tuhan adi siulihi kerna temata i bas wari si sendah, rencana Dibata mehuli. Wari enda ibereken kesempaten man banta rukur, bage pe merenung kerna uga hubungen pribadinta ras Tuhan. Sebab uga ninta ngidah rencana Dibata mehuli adi labo kita rembak ras Ia. E maka si pemena e me kap, mari sipelimbarui geluhta, gelah tetap kita ngerembakken dirita ras Tuhan, merenung uga kin hubungenta ras Dibata. Adi kin Ia Tuhanta, Ia Penyelamatta, Ia si mereken dame, keselamaten, kejuah-juahen man banta, endesken saja kerina man Tuhan. Ampeken saja kerina kearun ateta man Tuhan, sebab Ia kap si mperdiateken kam, nina i bas surat Petrus. Jadi kekelengen Tuhan hidup bergantung nandangi Tuhan. Adi ninta rencana Dibata e mehuli, berarti harus ada yang kita perbaiki hubungan kita dengan Tuhan. Gelah siidah kai si lakokenNa e. Si inget padanNa tetap, si inget janjiNa, kesetiaan Tuhan nandangi kita. Alu bage kekelengen Tuhan, kai pe si terjadi bas kegeluhenta, semuanya mendatangkan kebaikan. Kai pe si terjadi bas kegeluhenta, sigejapken e jadi sebuah perbahan si mehuli, si ate Tuhan icidahkenNa nandangi kita. Bage pe kekelengen Tuhan si peduaken, i bas kita ngadapi situasi keadaan si la terukuri kita i bas paksa enda, pandemi virus corona, si erbahansa piga-piga dahin pelayanan i tengah-tengah gerejata, ya, la banci isehken. Misalna, sidang sinode, pemilihan moderamen, BPMK, mutasi pendeta-pendeta, dan lain sebagainya, la banci denga ilakoken. Bahkan pelayanan-pelayanan si lit i tengah-tengah gerejanta pe ilakoken secara virtual. Perjumpaan-perjumpaanta pe silakoken, ibadahta pe silakoken secara virtual. Gelah banci min kerinana erdalan alu mehuli, bage kin pe turah nge aru ate piga-piga temanta si berjuang i bas ngalaken sakit pinakit, ngalaken virus corona enda. Piga-piga banci mulih, tapi piga-piga kekelengen Tuhan nehken padanna ras Tuhan. Tentu enda sada kegogohen ate man banta. Maka i bas kerina dahin pelayanan-pelayanan si lit i tengah-tengah gerejanta, bage pe aru ateta teman-temanta enggo leben ngadap man Tuhan dengan cara Tuhan i tengah-tengah ia berhadapan dengan virus corona, berjuang ngalaken si enda. Tapi tek kita, bagi kai ndai temata ndai, rencana Dibata mehuli. Kerina si terjadi bas kegeluhenta enda sipahami, sialoken i bas kiniteken bahwa semuanya baik. kerina mehuli. Alu bage ngasup kita ngataken bujur man Tuhan i bas si uga pana pe. La kita ngelabuh, la ateta mengeluh, tapi bersandar man Tuhan, ngejapken maka kai pe, ya, i bas kai pe Dibata erdahin guna kiniulinta. E maka kerina si terjadi bas kegeluhenta enda mendewasakan iman kita. Uga gelah kita berharap bage pe tetap bersandar nandangi Tuhan. Si peteluken kekelengen Tuhan, tentuna i bas kita menghadapi hal si bagenda rupana, setiap kesempatan adalah waktu yang berharga. Dan setiap waktu adalah kesempatan yang baik. E maka kekelengen Tuhan i bas kita makeken kesempatenta, bas kita makeken waktu si percayaken Tuhan man banta, tetaplah silakoken si terbaik i bas dirinta. Mari sipala-palai, bertahan, jaga diri, jaga kesehatan, bage pe tetap erbahan si mehuli. Gelahna aminna lit pe keadaan situasi si terjadi bas kegeluhenta paksa genduari, la erbahansa kita surut, la erbahansa kita ndauh ras Tuhan, tapi tetap ukurta ngatakensa rencana Dibata mehuli i bas kegeluhenta. Terpujilah gelar Tuhan. Mari radu ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, i bas wari si sendah enggo ka banci begiken kami kerna Kata Tuhan, i bas renungen kami pekan si terakhir, i bas penatalayanen GBKP 2021. Tek kami, Tuhan, maka kerina si terjadi i bas kegeluhen kami, mabai kiniulin, sebab rencana Dibata mehuli, ras kerina e jadi kiniulin i bas kegeluhen kami. I bas kai pe Dibata erdahin, maba kiniulin man kalak si erkeleng ate man baNdu. E maka pasu-pasu kami, Tuhan. Pekena-kena kegeluhen kami. Segelah i bas kami ndalani geluh kami, bage pe i bas kami makeken waktu kesempaten si percayakenNdu man kami, reh ngasupna kami tetap ngataken bujur man baNdu saja. Bujur Tuhan, i bas paksa enda pe, la lupa kami ertoto kerna bangsa ras negara kami. Tuhan si masu-masu, gelah i bas kerina proses si ilakoken pemerintahan kami, usaha-usaha si ilakokenna guna banci min mengakhiri pandemi enda, Tuhan si masu-masu. Proses vaksinasi si enggo ilakoken Tuhan si masu-masu, gelah banci kerina lancar, bage pe banci pandemi enda lampas berlalu i bas kami nari. Teman-teman kami si bergumul i bas sakit pinakit, Tuhan si mpepalemsa. Bereken gegeh, bereken kengasupen, temani, gelah tuhu-tuhu i bas ia ngalaken sakit pinakit enda pe, tetap ia berjuang megegeh i bas Tuhan. Bage pe i bas paksa enda ertoto kami, kerna kerina persembahen si enggo iendesken kami man Tuhan i bas pekan penatalayanen kami mulai kin berngi si pemena seh bas pepituken enda. Tuhan, Kam si masu-masu kerina persembahen kami. Gejapken kami maka situhuna kerina si bas kami enda rehna i bas Tuhan nari. E maka tanda meriah ukur kami reh kami ersembah man Tuhan. Iendesken kami man baNdu, aloken Kam pasu-pasuNdu dage min, segelah persembahen enda pe ngena ate Tuhan, banci ka ipakeken jadi kiniulin i tengah-tengah GBKP si malem enda. Bage pe ertoto kami bas kebaktin kami bas minggu si badia, bas wari si pepagi. Tuhan, Kam si ngaturkensa kerina alu mehuli. Pasu-pasu Tuhan kami kerina i bas ngikuti ibadah-ibadah kami. Gelah tuhu-tuhu banci bas wari si pepagi bas kami ngelakoken lakon persadan si badia pe, Tuhan tetap si masu-masusa. Terpujilah Kam i bas kegeluhen kami. Alemi kami, Tuhan, i bas kerina salah lepak dosa pelanggaran kami, gelah tetap metunggung kal kami igelari anak-anakNdu. I bas keleng ate Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto, ersembah ngataken bujur man Tuhan. Amin. Juah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, ersikap kita i bas wari si pepagi, ngikuti ibadah mingguta, bage pe ngikuti lakon persadan si badia guna nutup pekan penatalayanenta tahun 2021. Terpujilah gelar Tuhan. Salam sehat man banta kerina. Pujilah Tuhan si badia, hidup mangasi dem kemulian, kuasana i doni ras surga, perbahanenna si mbisa. Kupuji.